Selamat datang di Apotek Basecamp Farmasi. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau dapat batuk, Bu. Kalau boleh tahu siapa yang sakit? Saya sendiri. Boleh saya tahu nama, alamat, dan umurnya? Nama Ara, alamat Jalan Kamboja, umur 17 tahun. Baik Bu, baik. Duduk dulu. Kalau boleh tahu, apa gejala yang dirasakan Bu? Batuk berdahak, Bu, namun dahaknya tidak bisa keluar. Apakah disertai dengan demam? Gejalanya sudah berapa hari dirasakan? 3 hari. Apakah Ibu sudah menggunakan obat lain untuk mencegah rasa sakitnya? Belum, Bu, namun saya sudah membeli flashcard dan saya oleskan ke sekitaran tenggorokan. Apakah Ibu punya riwayat penyakit lain? Tidak, Bu. Apakah punya alergi? Tidak. Ini Bu obatnya. Obatnya Indie Woods. Diminumnya 3 kali sehari sesudah makan sebanyak 10 ml ya. Diminumnya menggunakan sendok takak. Baik Bu, untuk mempercepat penyembuhan, sebaiknya Ibu menghindari makan makanan gorengan atau makan berminyak lainnya, dan juga mengurangi kontak fisik dengan orang. Dan jika melakukan kontak fisik, sebaiknya menggunakan masker ya. Dan juga tidak disarankan Ibu untuk berkendara setelah minum obat ini. Apabila gejala dan sakitnya semakin parah, segera hubungi dokter ya. Baik, Bu. Sebentar ya, saya bungkus obatnya. Ini Bu obatnya, semoga lekas sembuh ya. Terima kasih. Terima kasih, Bu.